Maderderen tuy pusok ti puro leddaang naugutan nen luluwak anagari mayang imnas ni ayat jak pay napadpadasan di pay naglunit ginubuay di kalman utubek kadipay na iyurit agasat dudugen na laeng pusok ni damsa agari mayang kadi manen dagiti nuluwak umapay kadi manen sakit ken ublang jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay ama kabangunak nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkonton imatangko dagiti liwliwak mangisakit kinubwat bulsek nga ayat jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan ni lema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon